Candidate akhale pa desk yawopo chifukwa akhala ndi msonkhano wa atolankhani. Ndipemphe amayi ndi abambo kuti pamene msonkhano wa atolankhani uli mkati, chonde musayimbe kapena kulutira kwina kulikonse ndi cholinga chokuti amvane bwinobwino. Ndikhoza kulolani kuti mukhale pasi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dickson Chivuati Gondo kuchokera ku Zodiak. Funso loyamba, ndimafuna mutatifotokozera kuti amene mwawatchula kuti akuyenera kukhala wachiwiri wanu ndi ndani kwenikweni, komanso mwina munaganiza bwanji kuti mpakana mukatenge wachiwiri kuchokera kunja kwa dziko lino. Chachiwiri, nkutheka kuti mwina kalata zanu kuti zafika mulingo woyenerera. Ngati a Petra muliso ndi chiganizo chokhala mu mgwirizano, potengera kuti chisankho chachibwereza cha 2020 muli mu mgwirizano wa Tonse? Zikomo kwambiri. Could you repeat the second question? Repeat the second question, please. Okay, ndimanena kuti zitakhala kuti kalata zanu zafika mulingo woyenerera, muliso ndi chiganizo cholowa mu mgwirizano ndi zipani zina, potengera kuti 2020 pa chisankho chachibwereza cha mtsogoleri munali mu mgwirizano wa Tonse? Zikomo. Olemekezeka a President, dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Kufufuza mbiri yanu, mwakhala mukukhala nawo mu zisankho zosiyanasiyana zimene dziko lino lakhala likuchitisa zaka zam'mbuyomo. Ndeno mwina Amalawi kunjaku akudabwa kuti kodi zikutheka bwanji kuti lero mwina mwabwera zikalata zanu zili ndi zovuta zimene mwina mmazidziwa kale kuti mmayenera kukonza zimenezo? Komanso mwina timafuna mungotibwezera dzina la wachiwiri wanu uja, kuti mukuti ndi ndani makamaka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi ku Capital FM. Achiwambo, mwakhumudwa ndi zimene zachitikazi? Okay. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amene mwafunsawo. Loyamba, dzina ndatchula kuti ndi Chris Bulakwacha. Chris Bulakwacha ndi Mmalawi nzathu, ndipo iyeyo sikuti amakhala kunja iyayi, koma amapanga business yake yakhala ku Malawi kuno, kenako amapita ku South Africa nkubwerako. Ndi dzulo amayenera kuti afike pa ndege ya dzulo, ndi kuti mapepala onse aja, ndandanda wa mapepala aja, zonse tikanatha nazo dzulo lomwelo. Zonse zilipo, so poti sanafike, nchifukwa chake kuti timalize mapepala amenewo. Kodi munthu angasaine munthu woti palibe? Ndiponso mapepala aja kusaina amafuna kuti usaine ulipompo, osakhala kupanga soft copy yayi. Ndi timayenera kupanga zonsezo dzulo. Amayenera kutera Malawi muno pachire, I mean pa KIA pa masana, koma anapezana ndi vuto kuti achoke South Africa pa ndege. Nde tinabwera kuzakumana ndi akuluakulu a MEC mamawa uno nkuwafotokozera. Iye tinauza usiku omwewo wa dzulo, dzulo omwelo, kuti tili ndi vuto limeneli. Ndipo nkhani imeneyi, Amalawi anzanga, sikuti ni nkhani yoti kutayana, I mean, kukhala ngati anthu tasokonekera maganizo, iyayi. Ndi nkhani yoti si nkhani yovuta. Masana ano akhala akubwera, ndipo mapepala onsewo Amene akambidwa panopo, vuto sikuti lili pena pake, lili pena paliponse yayi, ndipo khapo pokhuza running mate pacha. Ndipo zimenezo ndifuna ndikutsimikizireni Amalawi nonse mukutimvera kuti tikonza masanano akangofika ndikuwapasa a MEC, ndipo izozo zitheka ndithu. Funso lina lachiwiri, mwanena kuti kodi nkhani ya ma alliance ndi yotani? Ife nkhani ya ma alliance tili nayo chidwi ndithu, ndipo takhala tikulankhula nthawi yayitali kuti tidzapanga nawo ma alliance mazipani zimene zikuoneka kuti zili zokonzeka kuti tikhoza nazo, tikhoza kupanga nazo mgwirizano. 2020 tinalidi mu Tonse Alliance, ndipo tinakhala amene muja, tinatuluka February 2023 malinga ndi mavuto amene timakumana nawo ku alliance iko, kuona kuti dziko malo moti zipita chitsogolo likubwerera mbuyo, monga tikudziwa lerolo kuti kwacha pamene yafika apa sinambe yafikapo saizi imene iyayi. Mavuto ali Malawi muno ndi azani muone, ndiponso moyo anthu akukhala Malawi muno ngati akapolo mu dziko lawo lomwe. Ana achinyamata akupita maiko akunja kukagwira zintchito zachabechabe, ndipo ena mwa iwo ali maukapolo osiyanasiyana pakusowekera pabwere utsogoleri wina watsopano umene ukhoza kuphula Amalawi pamoto. Mabizinesi akukomoka, forex mdziko muno mulibe, mankhwala mzipatala mulibe. Anthu akapita kuzipatala akumabweza kuti mukagule mankhwala ku mafamasi. Anthu akusowa pogwira, ndipo pakufunika kuti Malawi muno tikhale ndi tipeze nzeru komanso tisankhe atsogoleri amene akhoza kutenga dziko limeneli kupita chitsogolo. Ndipo atsogoleri amenewo amene mukuwaona pano ndi a Kamuzu Chibambo ndi anzawo a Chris Bolakwacha, akonza dziko limeneli. Ndi atsogoleri amene amakonda dzikoli komanso atsogoleri amene sakonda ziphuphu, amadana ndi ziphuphu, kuti dziko la Malawi lipite chitsogolo. Nde ndifuna ndikutsimikizire na Malawi kuti nkhani za ma alliance, zipani zimene zikupereka zikalata, ngakhale zina zimene zabwera mbuyo mwa ife, akhala akunena kuti zokambirana zikhala zikupitirira. Ifenso ni chimodzimodzi, ndipo ndifuna ndatsimikizira Malawi kuti dziko timalikonda, dziko timalifunira zabwino, dziko lifuna likadzuke. Dziko likuchititsa manyazi Amalawi kulikonseko aliko, akudandaula, makolo akuvutika, achinyamata akuvutika, akusowa kolowera. Koma ndifuna ndikatsimikizira Malawi kuti tilipo, tigwira ntchito imene ana anu tili pano. Mwatiphunzitsa, mwationetsa zambiri zimene talandira mdziko muno. Tili wokonzeka kuti tikaumenyereni nkhondo imeneyi. Tsono ndikambepo nkhani ya mwanena kuti takhala m'politics zaka zonsezi. Inde, ine ndakhala nditi mu mukayendetsedwe ka dziko ndiye politics, chifukwa zimene takhala tikuona Malawi muno pa Chingereza mati politics, politics pachichewa mati ndale. Ndale zimene zakhala zikuchitika Malawi muno ndi ndale zothana, ndale zofuna zonse zikhale zanga, nkhwidzi, ndale zofuna kuti zonse dyera zikhale zanga. Ndipo ndi ndale zimenezozo amati awo si athu yayi, awa si athu yayi. Ifeyo monga anthu pa kuti akwezedwe pa ntchito, upeza kuti zimayendera kuti awa si athu, awa si mtundu wathu, koma mtundu wa uje. Ngakhale ma contract kuti apatsidwe anthu amatsatira zimenezozo. So izizi ndi zimene tikaona mavuto ali mdziko muno. Amalawi anzanga, mavuto amene tikuonawa ndiye ndalenso zimene takhala tikuziona zikuchitika kuyambira 1994, politics yothana kapena ndiye kuti ndale zothana komanso za nkhwidzi kapena dyera komanso zosankhana mitundu. Dzikoli, maziko a Malawi athyoka. Dzikoli likumvetsa chisoni, ngakhale maiko ena akunja akatiyang'ana atikwamvetsa chisoni. Ana athu akuvutika, moyo wafika ponunkha Malawi muno. Choncho ifeyo tikunena kuti taona utsogoleri Malawi muno wa Dr Banda. Ngati ine ndakhala ndi mwayi wokhala kuona utsogoleri wa Dr Banda, ndaona utsogoleri wa Dr Bingu wa Mutharika, ndaona utsogoleri wa Joyce Banda, ndaona utsogoleri wa Peter Mutharika, utsogoleri panopo umene tili wa Chakwera. Tikayang'ana mautsogoleri wonsewa, Taonamo zina zabwino komanso zinaso zoyipa. Yonseyi ndi sukulu imene yatipasa ife zida kuti ukafuna kuti zinthu zipite chitsogolo, ukapange zakuti. Komanso mwa ife tokha tili ndi kuthekera kumene tikuona kuti dzikoli tikhoza kulitenga pamene lilipa, chifukwa panopa ndiye dziko liyafika pa nsanza ndithu, ndi sanza. Sitikunyadiranso kuti ndife Amalawi, tili mdziko lawo lomazidalira tokha kapena kuzitamulira tokha, ayi. Ndiye tikuona kuti zithandizo kapena ma solutions, mayankho, ife tili nawo woti dzikoli lithandizike, lipite chitsogolo. Ndipo ife Amalawi, mukatipasa mpata pa 16 September pano kuti tikonze, tilowe mboma, muona zimene tipange Malawi muno. Zikomo. Komanso ena anafunsa kuti mwakhumudwa? Ayi, sinakhumudwe, chifukwa nkhani iyi tinawuza kale a MEC. Chimene chalankhulidwa apa palibe kwa ife chachilendo, ayi. Tinawuza kale kuti mzathuyu anapita kukapanga business South Africa, ndi amayenera kuti afike dzulo asaine mapepala ake, koma kuti agwirane ndi ndege zinamvuta, azifika masana ano. Ndatchula dzina lake. Ndikanakhala kuti dzina sinatchule, mukanena kuti, "Ah, koma munthu uyu akunena zoona." Alipo ndithu, ndi Malawi nzathu, ndi Chris Bulakwacha, amenenso ndi munthu woti amakonda dziko lake, ndipo mumuona pompano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndikufuna nditamvetsetsa kuti ulendo wanu pandale chiyambire sizinambe zathekapo, mwina Amalawi akhulupireni motani? Nanga ndiphindulanji imene mmapeza? Sitiona mukupanganso endorse munthu wina. Zikomo. Ine ndi Patrick Njawala. Mr. Chibambo, although you're trying to downplay the fact that your running mate is not here, but it should point to a big anomaly, considering that you are a lawyer and lawyers are supposedly thorough, and one presenting themselves to be a candidate for the highest office in the land, one would think that a lot of thorough preparation. Why was, for example, these documents that you are talking about not signed a week, a month, or earlier than today? Which now begs to say, and now as a follow-up to the question my friend here has asked, you have been known to be a patriot Malawian, a Malawian, and a member of the Patriots, and which also, together with United for Malawi, an organization, you have been bringing in a lot of medical supplies in terms of 40-foot containers to this country. Could it be time, for example, that perhaps you hang your political boots and focus in an area that you seem to be doing so well for the benefit of Malawi, namely ensuring that you are helping Malawians through the Patriots and United for Malawi? Thank you. Okay. All right. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewa. Choyamba ndinene kuti munthune mukamandiona, nzoonadi kuti I'm an experienced lawyer, ndipo ndakhala ndi panga practice law Malawi muno zaka zambiri. Iyi nkhani imene yakambidwa panopo ya nzathu amene amayenera kukhala running mate wanga, of course ena akhoza kunena kuti sizinambe zachitikapo, but tidziwe kuti zinthu zimatha kuchitika malinga ndi zifukwa zimene zilipo. Chachikulu nchakuti tikhale ndi ma means wokonza zimene zija. Tinali ndi nthawi yoti akanatha kupanga zimenezo, koma monga tanena kuti mudzi anthu ena amati akachoka Malawi muno kapanga business, apana kuchoka, akhoza kukhala one month, 2 months, 3 months asanabwere. So nzathuyu apezeka kuti inali situation imeneyo, koma he was supposed kuti abwere kuno ku Malawi dzulo. Ndiye pamenepo ngakhale kuti ndiwe lawyer wotsogola, pamenepo ine Kuti chimene ndikanatha kuchita, ayi ndithu, panali povuta. Tivomereze kuti izakhala chomwecho, koma ndikuwatsimikizira Amalawi, masapota zanga onse, ndino onse mwabwera pano kuti pasa support pano, kuti izi zikonzedwa. Akangotera lerolo, ndikukutsimikizirani, muziona kuti mnyamata ameneyu ndi mnyamata akuphunzira ndithu, ali ma degree yake in public administration ali nayo, komanso is studying for political science pakali pano, ndipo ndi mnyamatanso amene amapanganso za ma business. So mnyamata ameneyu mumuona, ndipo ndi mnyamata wokonda dziko lake. Ndipo inenso munthu wakena, monga ena mwatchula nkhani, sindimafuna ndikambe nkhani imeneyi ya makontena, chifukwa nkhani imeneyi ndi nkhani ya katundu amene tikubweretsa. Mwati katundu akubwera kumalawi kuno, mwafunsafunso kuti, "Ah, inu aChibambo, bwanji simukupanga focus zimenezi? Kukhala ngati zikuyenda bwino, mubweretsa katundu wankhaninkhani wa mzipatala, mabiliyoni mabiliyoni, takhala tikuona zikuchitika. Bwanji musiye za ndalezi, mupite ukuku?" Funso labwino kwambiri. Nkhani imeneyi ine nalibe maganizo oti ndikambepo pano, chifukwa si nkhani ya ndale yayi. Ndi nkhani imene ikuchitika m'Malawi muno, anzathu akunja amene akutitumizira katundu wa mzipatala kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Ndi zoonadi, chipatala chilichonse cha boma chikulandira katundu ameneyo wochulukira 2 billion kwacha, chipatala chilichonse. Ndipo katundu ameneyu sikuti kuchokera kwa ife. Ena amati, "Ayi, mukukhala ngati ndiniyo mukupereka katundu ameneyu." Ayi, katundu ameneyu, Amalawi anzanga, ndikufotokozereni pano, ndi anzathu aku dziko la ku America, ndi ma Americans amene akupereka katunduyu ku Malawi kuno. Ndiye ineyo singatengepo nyota pamenepo kuti iwe Kamuzu wabweretsa katundu amene. Aa, ndi anzathu amene aku dziko la ku America amene atilonjeza kuti atipasa makontena 100 anzipatala, ndi kuti chipatala chilichonse cha boma zamba kale katundu kubwera pakali pano. Pakali pano tulembeza wa Mangochi, wa Mulanje, wa Thyolo, wa Salima, Kasungu, Ntcheu, Rumphi, Karonga, Mzimba South, komanso ndi boma la Nkhata Bay. Ndi katundu wambiri zedi, koma ineyo mukamandiyang'ana, mukamandiona pa zinthu zonsezi, pali chinthu china chimene ndifuna kuti Amalawi ndiawunikire. Ine kuthekera kwanga ndikuyang'ana ndikupeza luso, anyamata odziwa zinthu, anyamata anzeru amene akupezeka kunja kwa Malawi ndi mdziko lino la Malawi, kusonkhanitsa pamodzi kuti ikhale timu yamphamvu. Ndiye kuthekera kwanga kumene kuja, chifukwa Malawi muno tili ndi anyamata amene ndi asungwana ali ndi ukadaulo wawo, ali kumaiko akunja, ma top experts. Koma vuto limene talikuona Malawi muno ndilakuti anthu onsewa akhalanso akugwiritsidwa ntchito. Koma ineyo ndatha kusonkhanitsa timu imeneyi ya ku Malawi kuno. These are highly talented people. Komanso timu ili ku America amene ndi Amalawi anzathu, highly talented people, amene ndabweretsa pamodzi kupereka yankho kuzipatala. Ndipo ndifuna kutsimikizireni Amalawi kuti luntha limeneli kapena kuthekera kumeneku kupitirira kuti kwagwirenso madera ena ndi ena amene tikuvutika Malawi muno, monga nkhani za maphunziro ena ndi zina zotere madera. Ineyo kuthekera kwanga kumeneku, ndifuna ndikulonjezeni, kudzakhala kukupitirira. Koma panopo nditsimikize, katundu amene sakuchokera kwa ine kapena kuti ndineyo ndambweretsa katunduyo, ayi. Katundu ameneyo wachokera ku America. Ma Americans atikomera mtima kutipasa katundu amene akuthandiza kwambiri Malawi muno, amene akupereka mayankho mzipatala. Koma ineyo mkamandiyang'ana, muyang'ane kuti munthu uyu ali nkuthekera kusonkhanitsa Amalawi pamodzi kuti akapange chinthu chachikulu. Ineyo mbali imeneyo ndimene nkhoza kundipasako nyota, mbali yokhayo yaying'onoyo. Koma ndikuyamika kwambiri dziko la ku America, mabungwe aku America, ma project kuiwo amenewo ndi anthu osiyanasiyana amene akupereka katundu ameneyu. Iwowo akupereka ku dziko la Malawi, ndipo ndi Amalawi anzathu amene akwera pamodzi kubweretsa katundu amene ku Malawi. Si ine, koma ndi Amalawi anzanu amene akupanga zimenezi. Ineyo mbali yanga yangokhala kuti kungosonkhanitsa Amalawiwo amene ali kunja. Ndi amene enanso ali konkuno. Ndikhoza kufotokozanso chinthu china. Ena mwa inu mumadziwa ku Dedza Secondary School. Ine ndinapita Dedza Secondary School, ndipo nthawi ina timapanga fundraise kuti tigule mipando ndi matebulo oti anthu azidyera mu dining, chifukwa mnalibe ponta mpando. Ine imene ndingachoka mnali mipando imene muja ndi matebulo ake. Ndiye ulendo uno titapita, napeza kuti ma students angoyima, sakupeza pokhala. Akamalandira chakudya amangoyimirira. Ndiye ifeyo onse amene tinapita ku Dedza tinakhala pamodzi ndi kusonkhanitsa pamodzi Amalawi, ndipo tinkapanga kupereka limodzi limodzi. Ndi pamene paja naona mzanga mmodzi wa ku Amerikako, ndipo amene tinaona kuti ah, mnyamatayu ali ndi nzeru, ndipo namfikira nkhani yoti tiyambe kuthandiza ku Malawi kuti izibadwa. Namuona ameneyo, ndati ameneyu akhala ngati ndi maganizo abwino, ndipo namuyitanitsa kukhala naye pamodzi Edward Mbewe, ndipo nayamba kukambirana, ndipo nayamba kusonkhanitsa Malawi kunoko kwathu kuno, kusonkhanitsa Malawi ku America. Ndipo panopo ndi chikhamu cha chikulu zedi chimene tigwira ntchito pamodzi. Komanso kumbaliku kulinso a embassy, nawonso ali komweko akuthandizira. Kunonso a MRA akuthandizira ma duty waivers, kutanthauza kuti ntchito imeneyi yabweretsa Malawi ambiri pamodzi. Ndipo ineyo nkhani imeneyi sikuti ndisiya politics iyayi, politics sindisiya iyayi, koma ndifuna kuti politics imene ndikupangayi ikakhale politics yothandiza Amalawi, osakhala politics yothanayi imene ija pa Chingerezi amati politricks, ndipo opangawo amati ma politicasters. Awa ndi mashasha, iwowo zawo bola zayendera ndi momwemo basi. Choncho ineyo ndifuna ndikuwuzeni kuti tabweretsa nzeru zatsopano zoyendetsera nkhani za boma la Malawi, ndipo takonzeka kuti boma limeneli tilikonza. Mukativotera pa 16 September pano, muona kuti tizapanga zinthu zoopsa kwambiri ku Malawi kuno, ndipo nonsenu muli pano mudzakhala mboni yanga. Ku BICC komwe amenewa Kamuzu Chiwambo ndithu anabwera kuno kuti azapereke zikalata zawo. Nde ndi zanga Taonga Sabola amene ndikufuna ndithu ndimufunse bwinobwino kuti kodi mkatimu zayenda motani, commission yalandira zikalatazi, komanso ngati mwina sinalandire, chavuta ndi chani? Taonga, tatifotokozera bwinobwino kuti mkatimu chachitika ndi chani. Chiwambo apereka kalata zawo? Anapereka, inde, anapereka monga mmene mwadongosolo lake. Aliyense akumati akabweretsa zipepala zake akumapereka, kenako akumakaziunika ngati ma preliminary kuti aone kuti zayenda motani. Kenako pakapita masiku azakaziunikanso bwino lomwe in details ngati abungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndiye lero atabwera Kamuzu Chiwambo, anatenga zikalata zawo nkuzipereka ku bungwe limene kuti angoziunika kaye mwakanthawi kochepa. Ndi atawunika aona kuti iyayi, pali zoperewera zingapo. Pali nkhani yokhudzana ndi a running mate awo amene akuti ndi a Chris Bulakwacha. Akuoneka kuti muzikalata zawo sanasayinire ngati a running mate wo, zimakalata zofunika kusayinira kuti ineyo ndiye running mate. Komanso pali zina zina zokhudzana ndi a running mate wo, makamaka ma ID awo kuti ayikeponso pompo. Ndiye ndi zimene kwambiri zalepheretsa Kamuzu Chiwambo kuti apereke ndithu zikalata zawo lero. Ena nkumafunsa kuti zimenezi zimene mmayembekezera? Akamuzu Chiwambo ndi nkhalakale pandale pomafika lerolo, za zaka zingapo zapitapo. Komanso kupatula kungoti ndi nkhalakale pandale, ndi munthu amene amadziwa kwambiri za malamulo mdziko muno. Nkhani imene abwezera kuno ndi nkhani yokhudzana ndi malamulo, malamulo achisankho. Malamulo achisankho amati chani? Ndi malamulo achisankho amanena kuti ayi, ukakhala ndi running mate, running mate ayenera kukwaniritsa izi, iwe mwini wake uyenera kukwaniritsa izi. Ndiye ndi zokhumudwitsako pang'ono kunena kuti Kwa katswiri amene anthu amamulemekeza kwambiri kumalawi kuno, nkhani ya malamulo, ndi pazipezekanso vuto la malamulo ngati limeneli. Koma iwo anayesera ndithu, paina macheza nato ankhani, anayesera ndithu kuzipanga back, kunena kuti iyayi, inetu mzangayu ndi wa business, amapita ndithu kunja, panopo ali ku South Africa, amayenera kukwera ndege dzulo koma analephera, ndi akuti abwera lero. Dera anafunsaponso anyamata ena, amafunsa atolankhani wena kuti, "Ah, nanga bwanji osasayiniratu, kaya ndi last week, kaya ndi liti?" Ndi akuti ayi, pali mabizinesi ena munthu amatha kutenga mwezi umene ula amatha kutenga 2 months ali kunja. Ndi anena kuti nkhani ya Bulakwacha amene ali a running mate awo ndi ili ngatinso imeneyo ya businessman amene wapita kunja kwa nthawi yayitali, koma amayenera kubwera ndithu dzulo, ndiye dzulo walephera. Mwina zofunsa kumafunsa kuti mwina ngati ali serious a Bulakwacha ameneyo, podziwa kuti running mate ndi chinthu cha mtengo wapatali, olo iwe Blessings, munthu atakuwuza kuti wiki yamawa ukapereka zikalata ngati running mate, Umakonzekera. Chinthu chokuti uzimva mu mtima mwako kuti, ah, ichitu ndi china chake ichi, ndiye ndikuyenera ndithu ukafika pamene cha nthawi yabwino, ngatinso pali masuti, ndiye kuti ndikachapitse, ndikapange chanja. Komano zikuoneka kuti apapa zimenezi mbali ya lero kukaka muzichiwambo zativuta, zativuta. Ndi munthu woti anthu ambiri amamulemekeza, makamaka kumbali ya malamulo, koma lerolo zikuoneka kuti sizinayende. Ndiye kutengera kubungwe la Malawi Electoral Commission, anena kuti apatsa nthawi mpaka na 4 koloko pa 30 July kuti akhonze zimene zolakwika zimenezi, ndi cholinga choti adzaperekenso zikalatazi. Koma sikudzakhalanso mwambo ngati umenewu, ndoti adzakangopereka mwachinunu basi, mwakacherechere kukapereka makamaka zikalata zawo ku Malawi Electoral Commission. Chabwino, Taonga, mwinanso ngofotokozera amene akutitsatira pa wireless yathu kuti achipani chimene cha Petra abwera motani, iwo achiwambonso nawonso, mwina body language yawo imaoneka motani mkatimo? Tikatengera kabweredwe ka anthu amenewo otsatira chipani imenechi cha Petra, sikuti abwera ochuluka kwenikweni, ndiwokuti titha kuwawerenga olo kutsogolo kwangaku. Ndikhulupirira kuti mzanga Henry Chulu atembenuze kamera kuti mwina tingoaona kuti alipo angati, koma sikuti ndi ochuluka kwambiri. Ndi around, titha kuwatchula mwina kwayika mwina around ngati around figure yaikulu itha kuyika ndi 50. Sikuti ndi chipani chachikulu kwambiri kumalawi kuno, koma ndi chipani chapakanthawi, ndi chipani chapakanthawi, komano mwina manambala sichimakhala nawo ambiri kwenikweni, koma ndi chipani ndithu chimene ndithu ndi chimodzi mwa zipani 25 zimene zilipo ku Malawi kuno. Chakhalapo ndithu kwa kanthawi, chimayima nawo pa zisankho, zisankho zambiri, penanso chimangopita nawo m'migwirizano. Ndiye amafunsanso mkati monena kuti kodi pano nthawi ino mukangodzipachikanso kwina, mwina ngati mmene mmachitira mbuyomu, kuti mwina mukadzipachika chipani china? Ndi amati iyayi, nkhani za migwirizano tikukambiranabe, tikukambirana ndi zipani zambiri kuonetsetsa kuti tiyende motani. Ndiye zimenezo sanazipange rule out. Titengera za body language ya Chiwambo lero, sikuti anali ndi ndidi kwenikweni, pata kukhala zifukwa mwina ziwiri kana zitatu. Mwina chifukwa choti amadziwiratu kuti ukuku fa anabwera kuti akuoneka kuti anabwera kuti azabwezedwe fake. Mene akufotokozera kuti mmawa wa lero anayesa kuwayimbira foni aku MEC kuwafotokozera kuti, "Ah, ife takumana ndi vuto ili, running mate wanga sanabwere." Ndi anauza kuti ayibwera ndi beno. Ndiye tikukhulupirira kuti even ngakhale imene amayenda kupita kutsogolo ndi general secretary awo a Boniface Nyenyezi, amaonekeratu kuti confidence yo panalibepo be ndithu, amadziwa kuti iwo adzabwezedwa lero. Chabwino, mwina Tonga ntayeserera kuti ndipeze amodzi a chipani chimenechi kuti so mwina m'bale wangu yankhule nawo, tizimvere limodzi kuti kodi chipani chimenechi akonzekera motani zisankhozi. Mwina atatero tazungulira-zungulira, Blessings Mpinganjira, pamene ndithu kwina akunso tikudikirira akamuzu Chiwambo kuti afike malo ano, atuluke mkatimu. Chipata chake ndi chimenechi, payima ndithu achitetezo ochuluka. Tifotokoze pano kuti zimene zikuchitika kuno sikuti ndi zachibwana ya. Nkhani imeneyi ndi yosankha mtsogoleri wa dziko, munthu amene atikasankha adzakhale ndithu akuyendetsa ma affairs a dziko lino, kumalamula ndithu kuti kuyambira lero maunduna ndathetsa, kumalamula ndithu kuyambira lero nduna ndi wakuti wakuti, kuyambira lero mkulu wa polisi ndi wakuti wakuti. Ndiye munthu amene tikufuna tidzasankhe makamaka pa 16 September. Ndi apa ndi mmodzi mwa otsatira chipani chimenechi, chipani chimenechi cha Petra. Mwina mayi, yandikirani, kwerani penepo, afotokozere na Malawi dzina lichi. Ine ndine Agnes Mkutumula, Director of Women wa chipani cha Petra. Munabwera lero kuno kudzapereka zikalata zanu, koma akuoneka kuti azikana. Mwina utenga umene muli nawo ndotani? Ayi, zikalata sanazikane. Koma apa pamafunika ndondomeko. Ndondomeko imeneyo ayitsatira kale, anali konkuno. Ndiye chifukwa chonena kuti vice president sanafike, ali kutali. Kunonso anapemphanso kuti bwanji tisinthe tsiku, ndi anakana kuti ayi, inu muli kale pa line. Ndiye tingokoza zinazo, ndiye akubwera kuti adzasayinire. Ali njira. Kulakwa akunena kuti munabwera kuno ndi cholinga choti mudzabwezedwe. Iya, ife sitidabwezedwa ayi, talandiridwa, sitidabwezedwa ayi. Koma amene mmabwera kuno mmadziwa kuti muli ndiso operewera? Iyayi, apo pamene timabwera kuno timadziwa kuti ndege ndimene yachedwa. Timadziwa kuti china chilichonse chitani by 2 o'clock chitheka, koma ndege ndimene inachedwa, ehe. Pakuoneka bwanji pa ground kumbali ya chipani cha Petra? Pa ground timpotelera zedi, mbali zonse, yoka ku Mzuzu, Lilongwe, Blantyre, dziko lonse la Malawi, Petra wagwedeza, ehe, kuti aKamuzu Chibambo aka alowe mboma basi. Atenge chinthuchi. Atenge chinthuchi emonyadiranso. Chipani cha Petra chakhalapo kwa zaka zambiri. Pomafika lero, Amalawi ambiri ena mwina nkumafunsa kuti kodi nsanamira zake za chipani chimenechi ndi ziti? Izizi sanamira zake za chipani cha Petra ndi umunthu, chitukuko, chikondi, monga amene chimafunikira mtsogoleri wa dziko adziyang'ana aliyense, osati apaphata ayi, koma aliyense, mwana aliyense wa mdziko akhale wake. Ndiye masomphenya aKamuzu Chibambo. Pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September, amapresident, anthu amene atenga nawo zikalata alipo 22, kuphatikizapo aKamuzu Chibambo. Chifukwa chani munthu akavotere chipani cha Petra? Akavotera chipani cha Petra chifukwa chofuna kuti dziko la Malawi lisinthe. Panopo chikulakwika ndi chani chimene mufuna mutasinthani? Panopa chimene chikulakwika ndi zambiri zolakwika. Munthu akudziwanso yekha kuti apa pakulakwika, apa apa kulakwika, apa kulakwika, apa, koma zolakwika ndi zambiri. Ndiye chimene chikulakwika, chimene mukuti ifeyo mukangotenga voti yanu kuti patsa ifeyo ngati aPetra tizasintha, Amalawi muzapatsa yani? Amalawi ndiye kuti anyamata onse adzakhala pa ntchito, azimayi ena adamaliza kale ma form 4, koma kuti agwire ntchito kulephera, ntchito zamapatsana pachibale. Ndaonaponso a president alipo mpano, a president aKamuzu Chibambo. AChibambo, choyamba munabwera kuzapereka zikalata zanu kuno, wina zayenda motani? Akukanani? Iyayi, musanene kuti atikana, iyayi. Ndifotokoze zimene zachitika pano. Chimene chachitika nchakuti nkhani ndi imodzi. Zonse zija zatchulira paja, nkhani yake ndi chani? Ndi imodzi. Akutchula kuti makalata amene Amalawi akupempha kuti mukamayankhula mudzayang'ana. Ah, zikoma kwambiri. Amalawi, panopo nkhani ili pano ndi imodzi, si nkhani zambiri iyayi. Ndi nkhani yake ndi imodzi yokhuza running mate. Running mate wathu anazapita South Africa. Anapita liti? Anapita about a month ago, kapanga ma business ake. So he was supposed kuti abwerere dzulo, ndi anapezeka kuti wapezana ndi mavuto a ndege kuti abwere ku Malawi kunoko. Ndi dzulo lomwelo tinapanga communicate kwa a MEC kuti a MEC, tili ndi vuto limeneli, bwanji mutipatse nthawi ina chifukwa running mate wathuyo afika masanano. Ndi a MEC anatiuza kuti sizingatheke iyayi, inuyo mungobwera mudzapereke mapepala anu, nzanuyo akabwera azangomalizisa. Mawaso muno a secretary general athu anabwera kuzakumana ndi a MEC, ndipo a MEC anatitsimikizira kuti izizi vuto palibe, mubwere muzapange present, ndipo kenako running mate wanu akafika, amene dzina ake ndi Chris Bulakwacha, azangosayinisa mapepala amenewo. So ifeyo pobwera kuno tinali ndi mtima ndi chitsimikizo chonse kuti zathu zatani, ziyenda bwino, chifukwa ndiye kuti mapepala athu onse 99% ali bwinobwino. Pamene patsala mpakuti running mate amene azifika masana ano atikonzere zimenezo, asayine mapepala amenewo, nkhani yatha. Choncho choyamba ndikupepeseni Amalawi, ndikupepeseni kwambiri Amalawi anzanga kuti izakhala choncho, koma musakhumudwe iyayi. Ine mtsogoleri wanu ndili pano, mmandidziwa, mwandiona ntchito zimene ndikupanga Malawi kuno, ndipo ndipitiriza. Kusamala dziko la, I mean, kuyang'ana, kuthandiza dziko la Malawi kuti dziko la Malawi lipite chitsogolo. Ndine mtsogoleri mmodzi amene ndimadana ndi ziphuphu, mtsogoleri mmodzi amene ndimathana ndi politics kapena kayendetsero kapena ndale zongothana anthu, dziko osapita chitsogolo yayi, momuja umangobwerera mbuyo. Tikulankhula pano, chuma cha dziko la Malawi chafika size oti sichinambe chafikapo size imene iyayi. Ndiponso tikaona mabizinesi m'Malawi muno akungogwa, komanso achinyamata akusowa zintchito Malawi muno. Ndipo ineyo ngati mtsogoleri wa Petra ndifuna ndikutsimikizireni kuti dzina langa muliona pa ballot paper, ndipo ndimenya nkhondo kuti pa 16 September pano mukandivotere. Ndipo mukadzavotera Kamuzu Chiwambo ndi Chris Bulakwacha, mudzaona kuti dziko la Malawi lidzaona zinthu zoti ndikalero omwe sizinachitike ya, chifukwa dziko la Malawi takati kubwerera mbuyotu, kubwerera mbuyo. Maiko anzathu akupita chitsogolo, koma dziko la Malawi likubwerera mbuyo. Choncho ife utsogoleri umene ndikubweresa pano, umene ndikulonjeza Malawi, mukandipasa mpata kundivotera pa 16 September pano ndi nzanga Chris, mudzaona kuti tizabweresa utsogoleri ungomenya giya namba 1, boma la Malawi lamba kupita kutsogolo. Giya namba 2 ikuthamanga kwambiri, ikamafika giya namba 6, hayi, ndikuti yanyamuka pamenepo. Choncho Amalawi, ndikutsimikizireni zimene ndikukambazi, ndikulankhula ndi mtima wanga wonse. Dzikoli ndimalikonda, dzikoli limandililitsa ndikamakhala, chifukwa monga ine mtsogoleri wa Petra nabadwa nthawi ya Dr Kamuzu Banda. Nthawi imeneyi ya Malawi yanzanga tinaona zinthu. Ine napita sukulu ya secondary school kudedza kumeneko, sukulu yake inali yochepesako ndalama. Kenako napita ku Chancellor College, University of Malawi. Maphunziro athu a university sitimalipira chilichonse ayi, anali aulere. Ndipo izizi, koma lelolo maphunziro a university ana akulipira ndalama zambiri. Ife ankatipasa allowance ya pamwezi, ankatipasa book allowance, ndipo kukhala hostel inali osalipira chilichonse, zakudya mbambande. Sono ineyo mtsogoleri wa Petra ndikuona kuti inenso ndili ndi mlandu waukulu kuti dziko la Malawili ndikachite chinthu china chake kuti achinyamatawo amene lelolo ali pa ukapolo, akusowa kolowera, nawonso mawa asimbira okoma. Achiwambo, nkhani imene akubwezerani pano, imene mapepa anu mwina sanalandire, ndi nkhani yokhudzana ndi malamulo. Inu m'Malawi muno aliyense amakulemekezani kuti ndinu munthu wodziwa malamulo. Simuona kuti zimene zokhumudwitsa? Ayi, aa, akati lamulo akutanthauza kuti pakhale running mate itu asayinire statutory body. Malamulo ake ndi amenewo, sa complicated iyayi. That's why ndanena kuti Sikuti mwalepera kulemekeza. Ayi, kodi munthu ngasaine pepala iwe kulibe pepala? Ingasaine wekha iwe uli uku, uli ku Blantyre, Koma mmadziwa pepa lili kunoko madziwa lingasainidwe? Madziwa kuti malamulo akunena chonchi? Ndi zimene ndanena kuti tinali ndi nthawi yonse dzulo, akanangobwera 10 minutes nkhaniija tikanathana nayo. Koma poti nkhani imeneyi si nkhani yayikulu iyayi, akangotera lerolo tikonza, mawa tikapereka mapepala bwinobwino. So Amalawi, ndiwenso mzanga, ndikutsimikizireni kuti nkhani mapepala athu onse 99% ali bwinobwino, mochokera maboma onse ali bwinobwino. Nkhani yapa ndi imodzi yoti running mate akangofika asayinire mapepala athu, nkhani katatu. Kumapeto kwenikweni, pa ground pakuoneka bwanji kumbali ya Petra? Ife ground yathu ili bwino kwambiri, ndipo game yathu imene tiserere ulendo uno ikhala yodabwitsa kwambiri, chifukwa ife tikupezeka strategy yathu muiona ndi strategy yoti pakali pano ikuyenda kumwera, pakati pano, kumpoto ndi kummawa. Strategy yampha, ndipo panopo sitiulula AI chifukwa tifuna kuti imeneyi ili mkati pakali pano ndikulankhula pano. Manifesto ilipo, manifesto? Manifesto yathu ndi mbambande, ndiponso palibenso manifesto yofanana ngati ya Petra ayi. Ndipo manifesto imeneyi inadusa ku National Planning Commission, ndipo anayipanga anayichonga ndi chongo bwinobwino. Ndi manifesto ya mphamvu. Ndipo ndikuwuzeni zinthu zina kuti nthawi zina mwina sititakulankhula iyayi, zambiri zimene maboma angapo akhala akupanga Malawi muno akhala akutenganso nzeru zawo manifesto mwathu. Ndikoza kupasani chitsanzo chimodzi. Perekani. Innovation Fund. Innovation Fund nalankhula ku Nsanje kuti achinyamata Malawi aja mudzayang'ana. Kuti achinyamata tizayambisa Innovation Fund ku Malawi kuno. Tinayankhula 2023 parale, lelolo tikuona kuti Anzathu ali mkatimu akulangaso innovation fund. Tinapanga kuti tiyambise pazikhala compulsory registration ya ana akabadwa, zinachitika mmene momo. Komanso pali mfundo zosiyanasiyana zimene ifeyo a Petra tili nazo, ndipo ndifuna ndikutsimikizireni a Malawi kuti ine Kamuzu Chibambo sinzagona pansi, sinzapuma mpaka na maganizo athu amene tinawo abwino othandiza dziko la Malawi akakwaniritsidwe. Koma monga ndanena kuti pepani zimene zachitikazi, koma nkhani ili pano ndi imodzi yokha, si nkhani yayitali yayi. Sikuti tipitanso kuboma lina likakonze yayi, ndikulinga konkuno kangotera lerolo, mapepala onse ali bwinobwino. Choncho Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni kuti ife a Petra, ine Kamuzu Chibambo ndi mzanga Chris, tikonza dziko limeneli. Amene ali ndi mayankho pakali pano mwina simungadziwe yayi. Zili ngati mmene Davide ankamenyana ndi ntchito ndi nkhondo ndi Goliyati. Anthu akamamona Davide amangoti, "A, akakaso ndikatani kameneko," osadziwa kuti Davide Inu ndi David. Kuti Davide wabwera ndi zida zoopsa kwambiri zosaoneka. Inu ndi David. Choncho ndifuna ndikutsimikizira Malawi kuti ulendo uno tiona ziphona zikugwa Malawi muno. Ulendo wake ndi umenewu, ndipo Muzigwesa inuyo? Mawu amenewa mwakumbukire, ziphona zigwa ulendo unowo Malawi muno, ndipo muona zimene zitake Malawi pa 16 September pano. Yeah, a Kamuzu Chibambo, mtsogoleri wa chipani cha Petra, tikufuneni zabwino zonse, ndipo tikukhulupirira kuti pamene mutidzatenge zikalata zanu akabwera abula kwacha, mudzatiitananso ife a Times kuti tidzaonerere pamenepo kuti mwaperekadi. Chifukwa choti lero Amalawi mmene mwaoneramo, Amalawi nawonso adzionera okha, inunso mwapepesa. Zikomo kwambiri. Mtsogoleri zinthu zikalakwika azipepesa, azikhala, asakhale asamazembezembe yayo. Ndiye utsogoleri umenewo. Mtsogoleri akalakwitsa pena pake apepese kwa Amalawi: "Pepani Amalawi, apa sizinayende bwino, mundikhululukire, koma ndikulonjeza kuti pamenepo ndikonza." Ndiye utsogoleri umenewo. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri. Amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Petra, Kamuzu Chibambo, kuyankhula ndi Times adapereka zikalata zawo makamaka mkati mukubungwe la Malawi Electoral Commission. Tifotokoze pano kuti zikalatazo anapereka ndithu, koma zikuoneka kuti mbali imodzi sanazilandire a MEC, kunena kuti panali zina ake zopereka. Ndikuona apa Boniface Nyenyezi amene ali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Zavutatu mkatiko? Sizinavute. We have done everything possible. Dzulo kuno tinabwera, tinayimbira foni asangwani, tinafotokozera mavuto amene takumana nawo. Lero mmamawa I came here physically, ndipo ndinakumana nawo a MEC, ndipo anatiuza kuti schedule yanu ndi yalero, mwene akubwera kuzapereka mapepala, zinazo tizazionera konkuno. Ndiye timaona ngati mapepala onse atsala kuno, ndiye ife tingobwera ndi mwina ya running mate yo nkuzangoisiya pambuyo. Koma zimene taona zija, tayamba kudabwa kuti aa, komabe poti mapepala athu onse akhonza. Ndinokhumudwa ndi zimene zayendera kapena zimene mayembekezera? Of course si zimene timayembekezera, koma sitingakhumudwe chifukwa running mate sikuti wasowa, koma ndege yake inachedwa ku South Africa, anakumana ndi zovuta zina. Pano pali njira, akubwera lero, afika mawa, ndiye kuti timaliza kumala. Abwera ya nthawi zanji running mate? Akufika chama past 3 lero, pano pamwina afika kaleso, yeah. Ndiye mukuatsimikizira Amalawi kuti zikalata mubwerese zonse zabwinobwino pofika liti? Mapepala athu onse akhoza kupatula ya running mate yokhayo. Running mate yakafika ndiye kutamaliza, china chilichonse chakhonza, ndiye palibe chodandaulitsa. Kuchipaniku kulibeko wina amene anakanena kuti wanyonga nakasiuyo akuoneka ngati watalikira? Padalibepo wina amene munakamuyika ngati running mate? Unless iye anakanena kuti sindikwanisa, koma ngati wavomera kuti ndikubwera, ndiye chomuchosera ndi chani? Ndiye kuti sitikupanga ndale zachilungamo. So we think it's right to wait for him. Ngati tikuona kuti akutinamiza, tiona, koma panopa let's wait, yes. Nsanamira za chipani cha Petra. Petra ndi chipani chakalekale. Amalawi ena mwina samatha kumvetsetsa bwinobwino kuti chimayimira pani. Nsanamira zake, mfundo zake zazikulu ziwiri ndi ziti? Mfundo yayikulu number 1 ndi umunthu. Timakhulupirira kuti munthu ayenera kutukuka mu china chilichonse, komanso timakhulupirira kuti tikhale ndi innovation, ana athu tiaphunzitse ntchito zamanja. Timakhulupirira kuti anthu apite ku sukulu. Timakhulupirira kuti anthu apasidwe agriculture yabwino, akhale ndi chokudya chabwino kuti Amalawi asamakhale ndi njala, ndi zina zambiri zimene zinakakhonza kale mayeso ku National Planning Commission. Pa chisankho cha pa September 16 pakhale anthu opikisana 22 kuphatikiza ndi anu Akamuzu Chibambo, ndikuti enawo ndi 21. Mulimba? Chosalimbira ndi chani? Ifetu ndiokonzeka kuti tikayime nawo pa chisankho. Komanso tikuyankhula pano, tinayenda kale dziko lonse la Malawi. Changotsala kuti anthu athu tiawuze bwinobwino zimene tifuna tiapangire, full stop. Palibenso chimene chingatilepherese kupanga. Kuyenda kupita ku chisankho. Chabwino, ameneyotu ndi a Boniface Nyenyezi amene ali mlembi wamkulu wa chipani chimene cha Petra kutifotokozera. Akuti tu iwo sikuti akhumudwa kwambiri iyayi ndi zimene zachitika mkatimu. Akutsimikizanso kunena kuti kukamafika cha kumasana kuno, wachiwiri kwa mtsogoleri wawo amene watu ndi Bula Kwacha akhale ndithu ndege yawo ikufika kuchokera ku South Africa, ndipo asayinire zikalata zonse zofunikira kuti zonse ziyende bwino mene akuganizira. Atsimikizanso kunena kuti akuti chipani chawocho sichikutekeseka yayi. Akuti iwo angokonzeka kupita nawo ku chisankho cha president cha pa September 16 ndi kukapambana. Pano chimene chikuchitika tsopano nchakuti chikudikiriranso ena kuti afike malo ano. Pajatu kuno ndi ku Times, cholinga chake chofuna kupatsani chilichonse chimene chikuchitika malo ano kuti Amalawi musaphonye chilichonse, kuti amene wapereka zikalata ndani, nanga amene wabwezedwa ndani, zonsezo muzimve bwino lomwe pano pa Times. Ndi chimene chichitike pano nchokuti titengeke ka break pang'ono, tibwerenso akabwera candidate wina.